Iqnan khawf tiqpov, ngaq aqyuif aqnyir, aqpiq aqbawr aqma aqda, aqdui-euq aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer, Miqyaer-euq yaerdawq-anr ghoe-awr nae dawqcawq tiqpov par puq lar ma lawr. Iqnan yagaq-eu Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-aq, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq dawq pyeuf mae. Yaerdawq nar-awr sardawq ghof-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf ma lawr. Aqjeq mirnae yaerdawq nar sardawq ghov laer aer nga laer aer nar, iqnan aqdui yaerdawq maqnar sardawq maqghov ni aqjox jawr nya paq nga. Heu-aq bi sharnoeq mawf-eu dawq aer ma. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aer nar, Miqyaer-aq, daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, yawqjeq yawqnavluf-anr bae-euq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqdui yaerdawq nar-awr sardawq ghov laer aer-eu dawq heudawq-anr aqdui sharnoeq ngae, aqdui Miqyaer naeq-aer, Miqyaer nae aer-euq dawq-anr narhaq-awr ghovgeuf luf ma lor. Yawbae tiqdawq-ar lawq. Nyiqdawq tiqdawq, maqghov geuf-eu ngeur nar, Miqyaer-euq dawqpae le-awr sardawq ghovle kar-eu laer cawmawf nya. Aqdui aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf-anr, aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr uvawr-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq paq-aer ghae nga laer aer ngae, aer nar, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu, Miqyaer aqdui-anr tsawrhaqzaq laer bipyeuf naeqlaf-eu-aq, aqyawf-euq jeq bipyeuf mawf-eu mirnae, aqyawf-euq jeq bipyeuf mawf-eu mirnae, aqdui yaerdawq yanar-awr sardawq yaghov mae. Aqdui yaerdawq-anr maqnar sardawq-anr maqghov ni, aqjox-aer jawrnya nmr nae, aqjox-aer jawrpaq nga laer aer ngae tiqjawr-aq, iqnan aqdui yawqhar yawqha sharnoeq ngae lawnmr-aq, tiqghaq nae bae-euq maqngeur. Ngaq-anr baw-euq ngaq-euq aqma jawr, ngaq-anr baw-euq ngaq aqda jawr-eu ma. Aerkhawf, iqnan nawq-anr baw-euq nawq-euq aqma jawr, nawq-anr baw-euq nawq-euq aqda jawr-eu, tov-aer mar-iq, nawq-anr baw-euq aqda khoer aqgeu gar nae oe laf? Nawq-anr baw-euq aqda khoer-aq, aqyawf aqda jawr nga nae, tov-aer mar-iq, mq hawr-eu mir bae-awr, mq gar mir bir sheuqle nar, ardanq bae-euq tsawrhaqzaq khoerghaq aqgeu gar nae oe-euq nga nae, aqgeu gar nae oe-euq nga nae, haeq teumirnae, aqdui yaerdawq-anr maqnar, sardawq-anr maqghov ni aqjox-aer jawrnya nmr, aqjox-aer jawrpaq nga. Haeq teumirnae Jarlif-eu dawqkawq-anr nae tiqtiv sar tiqtiv aqdui haw haw-aer ya ir ghae nar, aqdui-euq ghawrmawr-aq, aqdui-euq maqngeur law hawr nga laer mawrlar. Aqdui-euq ghawrmawr-aq, aqdui-euq maqngeur nga. Aqdui-anr bae-euq yawsanr jawr nga. Nawq-anr baw-euq nawq-euq aqma jawr, nawq-anr baw-euq nawq-euq aqda jawr-eu lof-aer, ardanq bae ngae bae-euq khoerghaq, tsawrhaq khoerghaq-anr nae taef aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf jeuqle ovle-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr nae taef aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf jeuqle ovle-euq mae. Khoer-aq, aqdui-euq aqda pyeuf-awr, aqda khoerghaq-anr bae-euq yawsanr jawr mae. Aqda khoerghaq aqsurghaq nga laer aernar, aqda maqngeur aqda. Aqma khoerghaq-anr aqsurghaq laer kurla laer aernar, Erbav laer kur-eu mae. Aerkhawf, iqnan heudeuq khoer nyiq ghaq-anr nae tiqkawv lof-aer tiqpov taef-aer nyaef dzanq-anr nae ya aer nar, bae-euq yawsanr-aq tiqghaq jawr-eu taef-a. Bae-euq yawsanr-aq tiqghaq jawr-eu taef-a, nyiq ghaq maqjawr-a. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr maqnar haq-aer, yaerdawq maqnar-aer, sardawq maqghov-aer aqjox jawr nmr laer aer ngae, aqdui-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer aqyawf nae taev-euq ghawrmawr pyeuf mae. Miqyaer aqyawf nae taev-euq ghawrmawr pyeuf mae. Aqjox taev nga laer aer ngae aernar, Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2, Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7-eu lafkhoer hawngae, aqduimaf-anr heulof-aer mawrlar mae. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, mirtsaq-anr saqjaev uicuiv cuvdov-awr, tsawrhaq mawrkawr taev-euq mae. Khoernar, narmaer lafkhoer daef-eu saflar baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daeflar-euq mae. Tiqpov par gui ma de. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, mirtsaq-anr saqjaev uicuiv cuvdov-awr, tsawrhaq mawrkawr taev-euq mae. Khoernar, Narmaer lafkhoer daef-eu saflar baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daeflar-euq mae laer aertaq. Mirtsaq-euq saqjaev cuv-awr taev-awr, narmaer-anr nae saf baw-anr naeq-awr tsawrhaq daeflar-euq. Hae, teumirnae bae-euq ghaq tiq ghaq jawr-eu taef-a. Bae-euq tiq ghaq jawr-eu taef mirnae, bae-euq khoerghaq aqsurghaq, bae-euq khoerghaq iqnan aqdui siqluf-eu lof-aer Miqyaer pyeuf mae. Bae-euq yawsanr-aq Miqyaer pyeuf mae. Dawq heudawq-anr Jarlif heu hmq-anr aqdui hawngae, nyiq dawq aqdui-anr mawrlar mae. Yawbae tiqdawq, mirtsaq-euq saqjaev-anr nae tsawrhaq dovlar-euq. Saqjaev cuv-awr nae taev-awr nyiq dawq tiqdawq-aq, narmaer-anr nae saf baw-anr naeq ngae, tsawrhaqzaq daef-eu saflar anrlar-euq. Nyiq dawq mawrlar mae. Hae, tov-aer mar-iq, nawr saqjaev-anr nae tsawrhaq pyeuflar-euq. Nawr saqjaev-anr nae tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, nawq-anr bae-euq ghaq-anr, nawq-anr taev-euq ghaq-anr, nawr aqjox janr nae maqtaq huiq-aer, aqyawf-anr maqpov-aer, aqyawf-euq dawq maqnarhaq-aer aqjox janrnya nmr nae. Nyiq dawq tiqdawq, taev-euq taef-aer maqghaq, aqdui daef-eu jeq anrlar-awr, sharnoeq sharshawr nya-eu jeq anrlar-awr, noeqshiq noeqmawr nya-eu, noeqshiq noeqdov nya-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Aqdui-anr noeqshiq noeqdov nya-eu jeq bifnaeq laf-awr, noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq bifnaeq laf ghaq ngae, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ngaer-awr, saflar bifnaeq laf-eu, bidaef lar-euq ghaq pyeuf-eu, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui ngaer mae. Hae, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aertaq-euq aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu tsawrhaqzaq yawqhar yawqha tiqjeq nuima huiq khar maqpar za nar, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, yawqhar yawqha nuima huiq khar maqza. Aqdui yawqhar yawqha aqjeq mirnae nuima huiq khar maqza nga laer aer nar, nawq-anr bae-euq ghaq jawr-eu mirnae, nawq-anr taev naeqlaf-eu ghaq jawr-eu mirnae, nawr nuima huiq khar maqza. Jarlif-eu lafkhoer aqjeq laer aertaq nga laer paraer nae parya hawkeuv ghae-euq nar, nawq-euq ghawrmawr-aq nawq-euq maqngeur-a laer aer-a. Nawq-euq ghawrmawr-aq nawq-euq maqngeur-a. Tov-aer mar-iq ngaq-euq ghawrmawr aqsurghaq-eu jeq pyeuf-a nae, nawq-euq ghawrmawr aqsurghaq-eu jeq pyeuf-a nae, nawq-euq ghawrmawr nawq-euq maqngeur, ngaq-euq ghawrmawr ngaq-euq maqngeur mar-iq. Arlawq, heu-aq iqnan aqduimaf yawkhav sharnoeq paq-aer ghae nga. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov hae teumirnae, yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq ma laer taef-aer noeq-awr, ngar-aq ngar daef-eu ma laer noeq-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq ghawqmya pov yaerdawq maqnar, sardawq maqghov-a. Aqdui-euq aqda, aqdui-euq aqma, aqdui-anr heulof maqbi pyeuf mawf-a. Aqdui-anr baw-euq aqma jawr, aqdui-anr baw-euq aqda jawr-eu mirnae, aqma-euq dawq bi narhaq-awr, aqda-euq dawq bi narhaq mawf-a. Aqdui-euq zaq aqda-euq dawq maqbaw, aqma-euq dawq maqbaw ni naqlaeq laeq nar, aqma aqda nawq-anr baw naeqlaf-eu ghaq nuima maqshar. Hae teumirnae, nawq-euq ghawrmawr-aq nawq-euq maqngeur-a. Nawq-euq ghawrmawr-aq Miqyaer-a. Nawq-euq ghawrmawr-aq nawq-euq jeq maqngeur-a. Nawq-euq ghawrmawr-aq Miqyaer-euq jeq-a. Uqshoe ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7-eu lafkhoer aertaq lof, mirtsaq-euq saqjaev uicuiv cuvdov-awr, cuvdov le-euq khoerghaq aqsurghaq nae, cuvdov ghaq yawsanr baw-a. Taev-euq ghaq yawsanr baw-a. Hae teumirnae, taev-euq ghaq nae bicawv-ir mawf nar bicawv-ir nya. Hae teu baqdanae, Jarlif-eu lafkhoer aqdui-anr aer-eu. Hae teumirnae, aqdui-aq, yaerdawq maqnar, sardawq maqghov-aer aqjox-aer jawr paq nga. Tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima huiq khar maqza. Khoermirnae, aqdui-euq ghawrmawr-aq, aqdui-euq maqngeur-a, Miqyaer-euq nga laer aqdui-anr mawrlar-eu mae. Hae teumirnae Miqyaer-euq dawq ya narhaq lar mae nar, teumirnae yaerdawq ya narlar mae nar, teumirnae sardawq ya ghov lar mae nar, Jarlif-eu lafkhoer haeq laer aertaq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae bif lef-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae laer maqsiq te lor. Khoeruqtaf, nawmaf-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq mae. Tiqpov par gui ma. Nawmaf-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae bif lef-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae laer maqsiq nya te lor. Khoeruqtaf, nawmaf-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq mae. Haeq teumirnae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr daef-eu jeq narmaer nae bifnaeq laf-awr, aqjeq gharduq bidaef lar nga. Aqyawf jawr-eu jawrduq bipyeuf-awr, aqyawf-euq dawq bi narhaq-awr, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef bidaef-eu laer Miqyaer nae aqduimaf lavdaef naeqlaf nga. Jarlif heugar haw ngae, aqyawf-euq gharduq bijawr, aqyawf jawr-eu jawrduq bipyeuf-awr, aqyawf aqdui-anr bidaef naeqlaf-awr, aqyawf-euq dawq bi narhaq-euq, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef bidaef-eu, iqnan aqdui tsawrhaqzaq heu haeq teumirnae nuima huiq khar maqza. Nawr yawqhar yawqha nuima huiqsaef lef-eu khawf, Miqyaer-euq jeq pyeuflaw hawr nga. Ngar yawqhar yawqha nuima huiqsaef lef law hawr khawf, ngar ngaq-euq maqngeur nga. Miqyaer-euq nga. Haeq teumirnae, Miqyaer nae aqdui-anr bidaef naeqlaf-awr, aqdui-anr aqyawf-euq jawrduq bipyeuf naeqlaf-awr, aqyawf aqdui naeq-aer jawrmawf-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr bidaef naeqlaf nga laer Jarlif lafkhoer mawrlar mae. Aqyawf-euq yawsanr, Miqyaer-euq yawsanr aqdui naeq-aer jawrmawf-eu, Miqyaer aqyawf aqdui naeq-aer jawrmawf-eu, Miqyaer aqyawf aqdui naeq-aer daefmawf-eu, khoer baqdanae Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr baenaeq laf mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, yaerdawq nar-awq, shardawq ghov-awq. Yaerdawq nar-awq, shardawq ghov-awq. Tov-aer mar-iq, aqdui yawqha-euq ma laer noeq-awr, yawqhar yawqha baenaeq laf-eu ghaq-anr maqnoeq mawrni, yawqhar yawqha ngar-aq ngaq-eu le, ngaq-euq ghawrmawr-aq ngaq-euq ma laer taef-aer noeq-awr, aqdui yawdaef daef-awr nae, nawr mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf-anr nawr povzaq nya-eu lawnmr khawf, mirkhanq heu dawqtawvluf nawq-eu taef-aer pyeuf lawnmr khawf, nawr yaerdawq maqnar, shardawq maqghov nar, yaerdawq maqnar, shardawq maqghov nar, aqdui-euq daefzir tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqdui yawdaef daef-eu yaerdawq maqnar, shardawq maqghov, yawbae tiqpov aer dzeur yaf-eu lof-aer, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq narhaq-awr Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu lof-aer, iqnan aqdui yaerdawq maqnar, shardawq maqghov-aer, nawr hawr-eu ngar, yawqhar yawqha ngaq-eu jeq ma, ngaq-euq ghawrmawr-aq ngaq-euq ma laer taef-aer noeq-awr yawdaef daef nar, aqdui smrmuiq arnavni muiq-eu khawf, saflar daef-eu jeq smq nar, saflar daef-eu jeq-anr smq nar, gardanr maqtsoeq-a. Gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae Miqyaer aqyawf nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu saflar khoer maqbi smq mirmawf-eu mirnae, Miqyaer-aq iqnan aqduimaf-anr yaerdawq nar-awr shardawq ghov-awq, yaerdawq narlar-awr shardawq ghovlar-awq laer aqduimaf-anr aqmyanluf kurluf mae. Haeq heu-aq guigar aertaq nga laer aer nar, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 9, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 9, yawzaq 25-eu lafkhoer aertaq. Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 25 lafkhoer aertaq-eu, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar daef-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq jirjeuq par-anr ta. Tiqpov par gui ma. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar daef-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq jirjeuq par-anr ta. Teumirnae aqdui-anr baenaeq laf-eu yawsanr pyeuf-eu, bae-euq ghaq pyeuf-eu Aqda Miqyaer, aqyawf-euq aerdawq maqnarhaq-aer, yawqha-euq nuikhanr daef-awr, yawqha-euq nuikhanr mr-awr, nawq-euq nuinoeq taef-aer geuf nar, ngaq-euq nuinoeq taef-aer geuf nar, mirtsaq heu dawqtawvluf nawq-eu taef-aer pyeuf jir-eu lawnmr khawf, yaerdawq maqnar, shardawq maqghov-aer yawdaef daef-eu mirnae, aqdui-euq daefzir smrmuiq arnavni muiq-eu khawf, saflar daef-eu jeq-anr maqza-euq mirnae, aqdui-aq smq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer aqdui-anr smq tsawrhaq maqbi pyeuf mawf-a. Aqdui-euq zaq guiqlanq maqbaw ni maqbi pyeuf mawf nya. Arlawq, aqdui nae bawtaq-euq shiqshaq jir pawnae ya aer nar, aqdui nae bawtaq-euq zaq guiqlanq maqbaw-eu zaq maqbi pyeuf mawf nya. Guiqlanq baw baw-aer, aqcawq khar daef-eu lof-aer daef-awr, aqcawq khar yadzaq-eu jeq yadzaq, aqcawq khar zmq-eu jeq yazmq yazmq-anr yawdaef daef-eu khoer, aqdui aqma aqda nuikhanr shir nya. Ngaq-euq zaq heulof daefnya-eu nuikhanr shir nya. Ngaq-euq zaq heulof-aer muiq-eu nuikhanr shir nya. Hae, Miqyaer iqnan aqdui-anr muiq-eu tsawrhaq bipyeuf mawf mae. Aqbyaqhaq lof-aer Miqyaer nae dzaqtaq-euq dawqma sarjax dawq-anr zif-awr yawdaef bidaef mawf mae. Teumirnae de, nawr mirtsaq dawqtawvluf zanya lawnmr khawf, nawq-eu daef-eu jeq smq nar, gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawbae ba mirnuiv khof ya dzaw jir ya lof-aer, yaerkhaer dmr, aerlawq, yaerkhaer dmr lar-awr, yaerdawq narlar-awr, shardawq ghovlar-awr nae, aqdui yawdaef daef kar-euq. Hae, yawnymr nymr laer smr dawq aqdui sharnoeq lar ma. Yawbae tiqdawq, nawq-euq ghawrmawr-aq Miqyaer-euq mae. Hae, Jarlif lafkhoer aertaq-a lawr, nawq-euq ghawrmawr-aq Miqyaer-euq mae. Nawq-euq maqngeur law hawr nga, ngaq-euq maqngeur law hawr nga, ngaq-euq ghawrmawr ghae ngaq-euq maqngeur law hawr nga, Miqyaer-euq jeq law hawr nga. Shiqshaq jir pawnae ya aer nar, ngaq-euq aqma, ngaq-euq aqda ghae, yawqha-euq ghawrmawr yawqha-euq maqngeur law hawr nga, Miqyaer-euq law hawr nga. Miqyaer aqjeq-anr noeqtmq nga, aqyawf-euq jawrduq bipyeuf-awr, aqyawf-euq jawryar bipyeuf-awr, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef bidaef-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-eu law hawr nga. Nyiq dawq tiqdawq, yawqhar yawqha nuima huiqkhar maqza nga. Aqjeq mirnae maqza nga laer nar, uqshoe 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer aertaq lof-aer, nawmaf-euq ghawrmawr-aq nawmaf-euq maqngeur-a, ngaq-euq le laer aer-a. Teumirnae, nawq-euq ghawrmawr ngaq-euq ghawrmawr, yawqha-euq yawqha maqngeur-aer, Miqyaer-euq jeq pyeuf law hawr nga. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, smr dawq tiqdawq lafkhoer aqdui ir ngae, tov-aer mar-iq, aqdui yaerdawq ghovle kar-euq, aqdui tiqkawv lof lar-awr nae, aqdui tiqkawv lof lar-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, aerlawq, yaerdawq nar-awr shardawq ghovle kar-euq. Uqba yaerkhaer ghoflar, dmrbaq yaerkhaer dmrlar, aqdui aqkar dawq jav mae aerlawq, yaerdawq narlar, shardawq ghovlar laer, heu tiqkawv lof-aer ghae-eu argu pyeuf mae. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu baqdanae, nawq-anr ghae Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, daefzir yawshuif bipar-awr nae, yaerdawq bi nar-awr shardawq bi ghov mawf mae. Lar-awq, aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqpae jivle kar-euq, yaerdawq nar-awr shardawq ghovle kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf-anr cawqcawq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr cawqcawq mawf mir-a. Nawr bae-euq yawsanr ghaq-anr yawduq baw-awr maqsiq nya-euq ngeur nar, yawduq baw-awr maqsiq duq nya-euq ngeur nar, iqnan Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Aqdui tiqkawv lof-aer yaerdawq narler ma. Miqyaer-euq yaerdawq narler ma. Aqdui tiqkawv lof-aer lar-awr, Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer aer-eu nga laer, aqyawf aqdui-anr aqjox bipyeuf mawf nga, aqyawf aqdui-anr aqjeq bipyeuf-eu gharduq aqdui-anr shar-eu nga laer shardawq ghovle kar-euq. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, mq khoertav jawrluf-eu Miqyaer jawrgar javluf-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.